Setelah itu kita berwuduk. Setelah itu kita berwuduk. Sama seperti wuduknya solat, tapi kaki tidak dicuci. Sunnahnya tidak dicuci. Tapi Imam Nawawi dan Imam Malik mengatakan dicuci. Imam Nawawi mengatakan yang rajih dicuci. Tetapi bagi ana hadis yang paling rajih tidak dicuci. Setelah berwuduk, maka kita siram air. Sekali kita gosok semua, 2 kali kita gosok semua, ketiga kali dah rata baru cuci kaki. Lepas cuci kaki baru kita mandi seperti biasa. Ulang lagi sekali. Ataupun kita habiskan perbincangan yang 8 perkara ni, kemudian kita ulang. Didahulukan dengan mencuci kedua telapak tangan hingga ke pergelangan tangan. Ia dilakukan 3 kali. InsyaAllah. Mencuci kemaluan dengan tangan kiri. Kalau boleh jangan pegang kemaluan dengan tangan kanan. Kalau boleh jangan pegang kemaluan dengan tangan kanan. Dia dengan tangan kiri. Setelah mencuci kemaluan, Nabi SAW menggosok tangannya ke tanah beberapa kali, iaitu 2 atau 3 kali. Tapi kalau di rumah tak payahlah. Sekarang kita semua dalam bilik mandi, dah tak ada tanah. Kalau kampung masih itu disunahkan seperti itu. Jangan tanya kenapa. Kalau tanya kenapa, sama seperti kita bertanya kenapa sembahyang subuh 2 rakaat. Kita buat saja, ini ta'abudiyah. Ya, ini ta'abudiyah. Sami'na wa ta'ala lebih baik, lebih cerna kalau kita nak bincang-bincang tak ada jawapannya sampai subuh ni. Kemudian memasukkan jari jemari ke dalam air, kemudian menyela-nyela rambut kedua, ya, dengan kedua jari jemari tangan sehingga rata. Menuangkan air ke atas kepala 3 kali, sama ada dengan mencedok dengan kedua tangan atau dengan gayung. Kemudian meratakan air membasuh seluruh tubuh badan. Selepas mandi tidak diwajibkan berwuduk semula jika uduk sebelum mandi tidak batal. Tetapi jika sekiranya batal, maka diwajibkan menyempurnakan wuduk lagi sekali, ya. Apa dalilnya? An Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatawaddau ba'da al-ghusli. Dari Aisyah radhiyallahu anha adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berwuduk setelah selesai mandi janabah. Jadi ulang lagi sekali. Ini ikut sunnah. Nak katakan akhir zaman, kebanyakan Rasulullah mengatakan akhir zaman kebanyakan orang yang mandi hadas itu banyak yang tidak sempurna. Dan kalau mandi hadas kita tak sempurna, menyebabkan solat kita tidak diterima. Jadi apa caranya? Bangun tidur kalau ditakdirkan kita dalam hadas besar, ataupun setelah hadas besar nak mandi, masuk bilik air biasa, ya, baca apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Selepas itu cuci tangan kita. Lepas cuci tangan, belukan yang kanan, kemudian yang kiri, kita berkomoh-komoh. Masukkan air hidung. Lepas tu cuci kemaluan. Cuci semua kawasan kemaluan. Selepas itu kita ratakan air satu badan, sama ada dengan tangan ataupun dengan gayung. Itu secara ringkas. Ambil gayung, siram, ratakan. Kemudian siram lagi, ratakan. Kemudian siram lagi, ratakan. Kalau ikut Imam Syafi'i, didulukan kanan, kemudian kiri, kemudian di kepala. Ala kulli hal, kalau nak semua kepala, pertama kita ratakan dulu. Yang kedua kita ratakan. Yang ketiga kita ratakan. Dah rata semua. Tadi semasa berwuduk tak cuci kaki kan? Lepas ni baru cuci kaki. Cuci kaki, cuci sebagaimana wuduk biasa. Lepas itu kalau nak pakai sempo, nak pakai sabun dan sebagainya, silakan. Tetapi ramai orang pergi, di doanya ataupun niatnya dibaca nawaitu rafal hadasil asghar lillahi ta'ala, dia mandi jebrum kan, sabun dan sebagainya. Lepas tu tak ada apa-apa. Itu saja mandi hadasnya. Kebanyakan macam ni. Ini bukan mandi hadas. Ini tak ada peraturan namanya. Kita kena ikut peraturan. Apa dia? Pertama sekali cuci tangan kita. Kemudian berkomoh-komoh, masukkan air dalam hidung. Selepas itu cuci kemaluan kita. Cuci. Sama ada kerana bersetubuh dan sebagainya, cuci. Yang head, kalau kering headnya pastikan, sehingga dalam hadis disuruh gunakan kain, ya, supaya betul-betul hilang baunya. Setelah cuci seperti ini, apa kita buat? Kita berwuduk. Kita berwuduk. Jangan tidak berwuduk. Kebanyakannya yang mandi hadas yang fail kerana tidak berwuduk.
Tidak ada satu hadis yang memperkatakan tentang mandi hadas yang tidak berwudu. Yang tidak berwudu di sini lepas ini kena bertobat. Berikan kepada ana satu hadis tentang mandi hadasnya Rasulullah dan istrinya dan para sahabat yang tidak berwudu. Yang tidak berwudu bermakna tidak ikut sunnah, makanya berwudu. Cuma bila berwudu, kaki jangan dicuci. Bila kita cuci, kita ratakan air satu badan. Kita siram satu gayung, ratakan. Yang kedua juga ratakan. Yang ketiga kita ratakan. Setelah rata seperti ini, baru cuci kaki. Lepas cuci kaki, anda nak teruskan mandi dengan sempo dan sebagainya, teruskan. Adapun yang pakai shower itu tak apalah, pakai sabun, tak pakai gayung kan. Kita ratakan betul-betul, baru cuci kaki. Jadi walaupun Imam Nawawi mengatakan setelah wudu terus cuci kaki, ataupun Imam Ahmad mengatakan cuci kaki, tapi kita pakai hadis Rasulullah SAW, yang mana hadis Rasulullah SAW yang paling sahih, yang paling rajih, Rasulullah SAW tak cuci kecuali setelah meratakan air. InsyaAllah ada pertanyaan. Ini mudah kan? Mudah, tetapi kalau tak belajar banyak yang salah. Dan hadis-hadis yang saya bawakan tadi untuk ambil berkat, untuk dapat rahmat. Jadi ulang nanti di rumah, baca sendiri. Cuba lihat, bila dibincangkan seperti ini, hadis ini akan menguatkan kita. Ulang lagi sekali, bagaimana cara mandi hadas? Mandi hadas kalau kita dah masuk bilik air, jangan celup air ke dalam baldi ataupun kolah. Kalau pakai yang itu tak ada masalah lah kan. Kalau pakai pahit dan sebagainya, tak ada masalah. Tapi kembali kepada cara lama, satu masa antum akan menghadapi balik kampung misalnya. Tak semua kampung ada pancuran air tu. Jadi tetap pakai apa? Pakai baldi. Jadi sebelum masukkan air dalam baldi, jangan tanya kenapa suruh cuci. Kita cuci saja. Cuci yang kanan dulu, kemudian yang kiri. Lepas itu madmada wal istinsyak. Apa itu madmada? Berkomor-komor dan masukkan air dalam hidung. Kemudian cuci kemaluan. Cuci kemaluan bersih-bersih. Lepas cuci kemaluan atau istinja, baru kita berwuduk. Lepas berwuduk, kaki jangan cuci, ratakan air satu badan. Tapi mulakan dengan bismillah ya. Mulakan dengan bismillah. Bukan dimulakan dengan nawaitu raf'al hadasil akbar lillahi ta'ala. Hafal tu? Tak hafal. Hafal ni? Tak hafal. Niat mandi apa? Ada hafal? Tak payah hafal, tidak di niat mandi. Bismillah saja. Adapun membaca niat mandi, dihafal, kemudian sebelum mandi baca, sedangkan caranya masih salah, membaca niat seperti ini tak ada makna, tak ada faedah. Malah tidak diajarkan oleh Rasulullah SAW membaca niat sebelum mandi hadas. Tak ada. Jadi sebelum mandi hadas kita baca bismillah saja, terutama sebelum berwudu. Mulakan Rasulullah SAW mewajibkan baca bismillah sebelum berwudu. Jadi sebelum berwudu baca bismillah. Dengan bismillahnya berwudu ini sudah memadai. Dengan bismillahnya berwudu ini memadai untuk mandi hadas keseluruhannya. Jadi ingat ya, ini cara mandi hadas yang sunnah, yang ringkas. Tapi walaupun sunnah, kebanyakannya tak buat seperti itu. Ada pertanyaan insya-Allah? Panjang juga kita punya ceramah. Ya sahabat. Yang hidung ni Ustaz, tolaklah tak hebat kan? Apa dia? Yang tak payah hidung. Tak payah hidup. Masukkan tolak seberapa yang mampu. Masuk juga insya-Allah. Masuk air ke mulut, kemudian tolak ke hidung. Kadang-kadang kalau kita hidup boleh tersedut, boleh sakit ke otak. Jadi cukup dengan menolak. Kemudian komor-komor sembuh 3 kali. Selepas itu baru kita cuci kemaluan. Dan kemudian kalau cuci kemaluan, kalau di atas tanah digosok 3 kali. Kemudian dicuci, kemudian berwudu. Dan berwudu, cuci kaki setelah membasahkan air seluruh tubuh, InsyaAllah. Sunatnya 3 gayung. Sunatnya 3 gayung. Dah basah seluruh tubuh, baru cuci kaki, InsyaAllah. Macam mana Ustaz Tirmizi? Faham? Iya. Kalau antum belajar selama ini tak ada seperti mana yang anda bincang, ini dibawakan hadis-hadis sahih. Kurang pasti, cuba baca yang ini. Jangan korbankan ibadah kita dengan tidak mau mencari buku-buku seperti ini. Kata Imam Syafi'i, belajar itu mahal. Dan antum